La Crava Biciumbele Una volta una vigata un po' svanì Che quando la sortiva la sarava mai la porta della soccata I gavampari avsegavano usato il re Sarà se stui spinetta T'è troppo a sgenare T'è un incursore quando ti troverai in cala Crava Biciumbele Non ti farei a cacciare la via Pinetta la dava da trappare un po' i dì Ma poi la fava come prima Succede che un dì Prenda il mercato L'è sorti e l'è la saba galus E quando l'endai a cà All'altro a sarà Oh questa l'è bella Chi l'è che algè in camia? E la picava la porta Toc! Toc! Chi l'è l'è? Assenta una voce Sono la padrone Veran e dim chi la cazzè Da dentro Unque i due Al disiva Meng son la Crava Biciumbele Cui dentat fer Cui dentat sass Sat veni dentar Mengat mas Ma vecchè giug Un capitano bei Per spondare in camia La disiva alla vicenda E intanto la pianziva La picava alla porta di sovzen Per ciò mai aiuto Ma nessuno guariva Perché i gavano tutti Pagure la Crava Biciumbele Allora La sessata inti basè La soccà E la pianziva Più se forte Per so' fortuna Ac passava da là Un bè Cal se farmà E gà di Perché ad pianzi Non è? Ha pianzi Perché puss non da in camia Dentar Che la Crava Biciumbele Che l'aveo pugni fa La sessata Qua pensi Menn Advadrè Convera luce Oh Sanvera luce Tum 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 Al bè Al picava Qui soccorren Chi l'è l'è? A son al bè I corano al gè Se tam lasse Non in ca Ad tronzi La porta Con una cornà Ma la Crava Biciumbele Gà risposta Menn Son la Crava Biciumbele Cuidenta At fer Cuidenta At sass S'at veni Dentar Mennat Mas Cuidenta At fer Che so Scherzo no E tutta spaventà L'endai via Mennat La povra vigeta L'ha resta l'ammalé La sassata Ancunti Baset La socca E par la disperazione La pianziva La pianziva Ma è una vita Dopo un po' E passa da là Un aso Che sperma Ancali E ha spaventato Tutta la storia Penso Che no L'ha Dì l'aso Che la man di via Menn Che la Crava Sali Oh Sono la man di via Che la dintar Forte me bindou T'am darei un bel sidel At gendal Perché men Che è un parfum Intanto Che la disperazione La pialla Sbriva E con il suo gru L'endai Abbatte la porta Tum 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 Chi l'è Sono il gugnin Con il risuleno In talquign Vero subito Che vengono dentro Ma la Crava La dì Menn Sono la Crava Biciumbena Cui dintat fer Cui dintat sass Sa te vengono dentro Menn At mass Che bruta bestia T'aghenca La dì Al gugnin Cara L'hamevigeta Avei non capito Toggiandal Perché go troppa pagura E anche lui Es n'endai Forte Mè una bala Desciop La vigeta La semis sapiens Pusse forte Ancù Quando Encima De la spalla Se ferma Un usling E pena Que l'ha capito Perchè La piangiva Ades Apreuvi Mè E A tu Adrei Canfon Verre Oh Sanfon Verre Pineta La semisaride Custa Le bella Il sentia Pagura Tuti Al bè L'asio E Al gugnin E ti Che sei si piccol Deveves Più se Coraggios Che l'or Son sicur Che glaffare Oh Sa glaffare E col so bec Il piccava La porta Pic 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 Chi l'è Chi l'è L'è La di La crava Biciumbele Son la padrone Verrem subit L'è Di L'usling Men son la crava Biciumbele Cuidenta Atfer Cuidenta Atzass Sa te venni Dentar Men Atmas Ma l'usling L'usling Usa Men son l'usling Che con tres panne De bec Des busi Al servling Oh Contag La di La crava Tres panne De bec Qui l'amè Que scapa Più se fort Que imprecia Si no Il giunti La guirba E con un salt La scavalca La fenestra E l'endai Via Me un saio Allora Pineta L'endai Inca Con l'usling E da Cul di là La sapus Mintiata Sarà La porta Capitain